Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, jaceuq ghae ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, pyur javlarni taef-aer taqsar noeq laer maeqnaeq ma de. Aerkhawf, nymq-mr garkawv teujeq maqjawr minav-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Mirnan yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Maqngeur nar, mawqkeuv maqpan-euq mirnae maqya gaq-a lor. Tov-aer mar-iq, iqnan-aq, pantaq ma lor. Pantaq-eu nar, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf ma. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, pyurshuir navmaqtser poeq-awr, dawqkawq-anr maqnarhaq ni taqbyaer. Pyur-aq, nawr daef ngae tiqkhaeq taef-eu gharduq taefmae. Armyavni jav khawf, nawr daefle ngae nermyawvni daefle-eu lof-aer, shirler ngae khawf nermyawvni yashir ler mae. Armyavni parbif naeq-eu khawf, daef yaf-eu deuq-euq nuikhanr mrbyan naeq-eu taefmae. Shir-eu ghaq tiqjeq-iq maqja nya-a, maqymq nya-a. Aerkhawf, nawr daef ngae nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq nuijan lafkhoer pitaq nar, nawq-euq gharduq jirjeuq yawjeuq mae. Aqdui Yeqsur-anr jan nar, tiqyir parya daef parya jawrler-eu mirnae, nymq-mr daef ngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-eu jeq arpoeq yawkhav mae. Nawr mqmaq maqbyav yarzir maqpar shir maqpar narni, Miqyaer naeq-aer yajawr-eu mae. Teumirnae, daef ngae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf, laqkhaq caer-eu jeq jav mae. Heuzir daef ngae caer-eu byawq-eu-aq, tiqkhaer larkhaeq taef mae. Aqkar karzir yadaef-eu lafkhoer yacaer-eu-aq, mqmaq maqbyav yarzir yacaer-eu mae. Teumirnae, yawqghaq navluf yawqha-euq zir maqjir minav-aer, Yeqsur-anr bi janlar mawf mir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-iq arpoeq maqbaw ni khardaef mawf-eu lof-aer taq daef. Tiqjeq noeqtmq khar maqya ni, yawf ngaef yawf kuq-aer yir taq jir cawv-awr, arpoeq baw ni Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr, noeqtmq-eu lafkhoer yir jir nar, nawq-euq gharduq jirjeuq mae. Teumirnae, daef ngae pyurshuir taef-aer yamawf-eu nuima taef-aer anr nae yawdaef taq daef. Nawmaf armyavni jav nar, khoermyavni-anr nuikhanr shir-awq. Tsawrhaqzaq-euq nuima yawpaef-anr pyurshuir nae paercanr maqdov ghoe nya-a. Tiqgar dov ghoe nar, tiqgar par paef ir-eu mae. Tiqjawr-iq yadui-euq maqbaw mirnae, nuikhanr tiqjawr-iq maqjir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui pyurshuir-anr taef-aer dawqpae taq-awr maqpov ni, Miqyaer-anr khawf pov-awq. Aqdir aernar, aqdui Miqyaer-anr dawqpae taq nar, aqdui khar loq-eu jeq tiqpov sair tiqpov Miqyaer bifnaeq laf taef-a. Pov-eu lafkhoer mawr shar-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr jan nar, Miqyaer aqdui-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae ir-eu uqtaf, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer, Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 5 lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr ngaeqghae-eu ghaq mae. Ngar tiqjeq-anr-iq guvkhar maqya, tiqjeq-anr-iq khanqlanr khar maqya. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janrnya-eu laer, aqdui nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer aernya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu aqdui pyur javlarni taef-aer maqya sharnoeq ta. Heu baqdanae mae. Pyur yamawf-eu nuima taef-aer taqanr, pyurshuir garkawv taef-aer khanqlanr-eu jeq-aq, aqgan bawduq-anr dur-eu mae. Pyurshuir pov uiq taq-euq maqngeurni, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav taqgeuf. Pyurshuir-euq zaqkhav khawr-eu Miqyaer-euq zaqkhav laer tiqpov taef-aer nyiq jeq-eu zaqkhav maqgeuf nya-a. Pyurshuir-anr gaq nar, Miqyaer-anr maqgaq nya. Miqyaer-anr gaq nar, pyurshuir-anr gaq-eu jeq yabyaer mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu navmaqtser pyurshuir yawqha-euq sanqpaq bigeuf-awr dawqpae taq taq laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir-aq, yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf-eu mae. Pyurshuir jav-eu tsawrhaq uqcif maqyuf muiq, jawrshar khawf maqya ni, pyurshuir-anr taef-aer khanqlanr lanr-aer yawqha-euq pyurpanq jav gar taef-aer nuima jav-eu mae. Teumirnae pyur-anr dawqpae taq-awr, yawdaef daef-eu tsawrhaq yawqha nae khmr taq-euq bawghaq-anr yawqha pafler-eu lof-aer dur-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12, yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, pyur yamawf-eu nuima taef-aer taqanr, pyur-anr taef-aer taqnoeq tsov taq. Aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu nuima khawf tiqpawf-iq taqanr. Pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Smrmuiq smrbaw bawlarni taef-aer maqlaejaeni noeqganr-awq. Nawq-euq pyurshuir myawqganq nawqnae laejae-awr pof taq-euq teu, teumyavni jav khawf, myav tiq mi taef-aer khawf byov-ir jir nya mae. Khaqdzer lof-aer aqdanr tsoflar-awr yawbyov jir ghaenya mae laer, Dawqdaq yawhuiq 23 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer aertaq-euq gar hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, pyurshuir maqmawf maqloq-eu mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqdir aernar, pyurshuir taqpov laer aer-eu maqngeur-a. Aermawf-eu jeq-aq, pyurshuir yawqha-euq Miqyaer bigeuf-awr, pyurshuir-anr taef-aer nuima taqtaq, nuima taqhuiq, dawqpae-aq, Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-anr taq-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awq. Caw tae-awr nae daef-awr mr-awq shar-awq laer aermawf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq, maqshuif maqdawr lafkhoer pov ya lav ya-awr smrmuiq muiq-eu navmaqtser yawshuif yawdawr lafkhoer jawr nar, irsaq saq-eu jeq muiqdzaeq mae laer aer-eu mae. Pyurshuir garkawv-anr taef-aer khanqlanr-eu jeq-aq, aqgan bawduv-anr dur-eu mae. Maqkuv yawhuiq 4 yawnyir 7-anr hawsher. Aqdui-anr aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nga. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan ganyar-anr gar-ir-eu mae. Aqgan bawduv maerlar ngaejawr, arjir khoer-anr uvtaeq taq-euq mirnae, arsiq maqsiq le nya-a. Aqjeq aermawf taq, aqgan-aq, khanqlanr-eu jeq-anr taf-eu mae. Pyurshuir yaleni smrmuiq muiqlarni taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer khanqlanr-eu baqdanae khanqlanr-eu jeq bihuiq lar-awr, yawqha-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq gaq-anr taq-euq khoer-anr bi uvtaeq taq-euq mirnae, yawqha Miqyaer-euq garma-anr can-eu paw maqdaef-a. Yawshir lof-aer pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuinoeq keuv khawf, lawrbaq lawrma kaq nar, nuibaq paw maqcaevdov ler nya-eu lof-aer durni, khanqlanr-eu jeq nae uvtaeq taq-euq mirnae, Miqyaer paw taf-eu jeq teq-ir nyir-ir duidui-awr byov caev shaw-eu mae. Aqjeq mirnae byov-ir-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer anr taq-euq khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, tiqkhaeq pyurshuir myawqganq-anr gaq-awr, bawqle yaleni pov laejae-eu khanqlanr-eu mirnae maqaer, nuijeq nuijer-anr yawqha-euq myav-anr mawrlar-eu myawqganq-anr maerjuir juir ler-eu baqdanae, geufmawf-eu lof-aer maqya-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq nuima lafkhoer gaq-anr taq-euq khawf, teudeuq nae bi uvtaeq taq-awr, bi piq bi byov-ir jir shaw-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, pyurshuir-euq zaqkhav geuf nar, Miqyaer-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, pyurshuir-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tiq ghaq-anr gaq-awr tiq ghaq-euq gar mrnaeq nar, tiq ghaq-euq gar yabyaer-eu mae. Yaergeuf-eu tsawrhaq khawf tiqkawv mae. Yawqha-euq yaer aqyuif ghaq-euq nuikhanr tiqshir mrmawf nar, yawqha-euq gar yabyaer dzae jir-eu mae. Teulof-aer maqngeur nar, yaer maqgeuf nya-a. Daema caeq-eu tsawrhaq nyoqcaeq lafyoeq-anr nyaeftaeq-awr narkhan nanrghof ghof khaw ghof khaw-aer, daema maqcaeq nya-a. Maeqhu paw aqjeq jav nga laer dawrcoeni khaw-awr yacaeq-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-euq dawqkawq nuima lafkhoer gaq-anr taq-euq nar, dawqkawq khoer aqjeq-a, aqjox-aer ghae ta. Ngar aqjox-aer yadaef, ngar aqjox-aer yamr ta. Ngaq-anr aqjeq taf nga. Ngar mr paq-aer ghae-eu aqjeq nga. Ngar cantae paq-aer ghae-eu aqjeq nga laer tsermr-awr tsergeuf-awr, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer nawq-euq daefzir yanya ni, kakhof-eu jeq yanya ni noeqtsov taq-awr, tiqjeq-anr-iq khanq maqlanr ni yalaejae-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19 hawr-eu 21 lafkhoer hawsher. Aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uqtaq-awq laer aqdui-anr khaer-eu mae. Nawmaf mirtsaq khoertav jav-eu myawqganq hawr-eu pyurshuir taqpov uqtaq. Mirtsaq khoertav jav-eu myawqganq hawr-eu pyurshuir-aq, peuq-ir cawv-ir nya, smrkhoeq khawf khoeq nya, boeq jaq nya mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq maqngeur, mq khoertav-euq myawqganq hawr-eu pyurshuir pov uqtaq-awq. Mq khoertav-euq myawqganq hawr-eu pyurshuir-aq, smrkaw maqkaw ler nya, smrkhoeq maqkhoeq nya, boeq khawf maqjaq ler nya laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq aqjeq-a laeq, aqjox-aer ghae ta. Mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq, jan-eu jeq, saflar zir yawshuif yanya ni jan-awr noeqtmq-eu jeq, kakhof-eu jeq, mqmaq maqbyav yarzir aqdui-euq saflar yadaef yajawr-eu daefzir yawshuif yanya-eu jeq, mqtav mirkhanq-anr yarzir Miqyaer naeq-aer nuisar of-eu jeq maqcaevler ni yajawr ler-eu jeq, heujeq dawqtawvluf mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq mae. Nawr heudeuq pov uqtaq-euq nar, nawq-euq pyurshuir myawqganq kharjav gar nawq-euq nuima jav mae. Myawqganq lof-aer dur-eu heudeuq pov uqtaq-euq nar, heudeuq-anr smrkhoeq maqkhoeq nya, boeq maqjaq nya, maqcawv-ir nya, smrkaw khawf maqkaw ler nya. Aerkhawf, nawq mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer nuima huiq-awr pov uqtaq nar, smrkhoeq khoeq nya, boeq jaq nya, smrkaw kawler nya mae laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr arsaq saq ngae, shir-eu mirkhanq-anr daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Teu-aq, smrkaw kawler boeq jaq nya-eu myawq lof-aer dur mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr daef ngae heudeuq-anr taef-aer nuima jav-awr pov uqtaq-eu baqdanae, tiqjeq noeqtmq khar maqya-aer nawq-euq saflar boeq jaq-awr smrkaw kaw-eu lof-aer dur mae. Teumirnae, arsaq saq ngae yashir-awr yacawv ir-eu mae. Cawv ir-euq teu-aq, mqmaq maqbyav yarzir yacawv ir-eu mae. Teumirnae, uqshoe ngaq nae aer dzeur laf-euq mq khoertav-euq myawqganq teudeuq-anr laejae-awr pov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24-anr hawsher, aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq-awr, tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Teumirnae, nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-eu zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya-a. Dawqtsov yawhuiq 5 yawnyir 10-anr tiqpov hawsher, pyurshuir-anr gaq-eu nuima-aq, gaqshaq shaq-eu maqbaw-a. Smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq-euq nuima-aq, nuikhanr tiqjawr-iq maqbyan lar nya-a. Heu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqcoeq-a laer maeqnaeq taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Pyur javlarni taef-aer taqtov, pyurshuir javlarni taef-aer taqshar noeq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer aer-eu nga laer aernar, pyurshuir-anr taef-aer ardzaeq gaq dzeur-eu tsawrhaq murjur jur-eu gar gar anr ir-eu mae. Pyurshuir-aq, murjur jur-eu dawqpae duqpur-eu uqdzan pyeuf mae. Aqjox-aer pyeuf nya ta laer aernar, geufmawf-eu lof-aer maqya-eu mirnae, tsawrsaef nyoqdeuv smrkhoeq smrghaef ghaef-eu yawdoer jeq janrmawf-eu nuima anrlar-awr, maqjanr ni maqmr ni maqghae nya-eu pyeuflar-eu mae. Teumirnae, pyurshuir povkhawf, pyurshuir-anr dawqpae taqtaq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Miqyaer nawq-anr kharbi yale-eu navni-anr nuikhanr shir-awq laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq tiqjeq-aq, pyur yamawf-eu nuima taef-aer taqanr laer aer-eu mae. Pyur yamawf-eu nuima taef-aer anr-awr, nawr nawq-euq nuinoeq lof-aer pov ya nya-euq khawf, nawr nawq-euq zir-anr nawr maqsiq nya-eu mirnae, nawq nae pov ya-euq aqjeq guiqlanq baw ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, zir-anr taf-euq mae. Aqdui-euq zir-aq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer taef-aer jav-eu mae. Miqyaer nawq-anr khar sheuqkhof-eu nan-anr, nawr yir ya jir-eu taefmae. Nawq-euq yir-anr nawr arcav nae maqpaf tawq nya-a. Teumirnae, Miqyaer-anr maqpov ni pyurshuir taef-aer povnaeq-aq, aqjeq gardanr coeqler ta. Yir-anr nyaeftaeq luf-eu Miqyaer nuima tsaqni aqdui daef-awr mrmr-aer jawr nar, guiqlanq ya, yir baw yir ya, nuisar of nuisar ya-eu jeq maqcaevler ni Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf nya-eu mae. Teumirnae, aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq. Yawdaef daef-eu jeq pyurshuir navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-anr pov-awq. Yawdaef daef nar, yawdaef daef-eu lafkhoer jaq-eu dawr-eu dm-eu ghaq-eu jeq tiqnan gharduq tiqnan geurni Miqyaer biflaf-euq mae. Nawr yawmuiq-aer sharnoeq sher. Khoertav paw yaw-eu arjir maqshir ni yawqnan navluf aqjox-aer jaqjaq-aer daefnya-eu nga. Miqyaer arjir deuq-anr maqbi shir-a. Jaq-eu dawr-eu jeq, arsiq arluv awq-eu arbawr, tiqnan gharduq tiqnan Miqyaer arjir deuq-anr bidzaq ni tiqgar sar-iq tiqgar toeqmaeq naeq-eu mae. Teumirnae, arsiq siq-eu arbawr, tiqbawr jir nar tiqbawr, tiqgar jir nar tiqgar, Miqyaer arjir deuq-euq gharduq tiqlof bijav-eu mae. Tsawrhaqzaq ngar dzaeq tawr daef-eu saflar anr-eu mirnae, Miqyaer gaqdui dui-eu jeq, aqdui tsawrhaqzaq-euq saflar aqyawf-anr durni daef-eu jeq anr-eu mirnae, aqdui-anr maqshir ni yawqnan navluf bidaef bijawr-awr, aqyawf-anr bighoe-eu lafkhoer, aqdui loq-eu mawf-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-anr taf-eu mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq de. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Miqyaer-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Tiqjeq khanq paqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lafkawv cawloer durle nyani, nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.